Arui ngathor khangazana, ikathālila, Varivarāwui kathara tui sāki sākhavai atam samphang khangasakwui vang, rimeithuida ithumwui kasā Akhava Varivarāli kachungkha ningshi, kakhaneli, ithumwui leikashiya Associate Pastor Ojā Mayong Ngamvalui, church workers bing kala deacon board binglila, ili hikathā aman kasaka atam khamiwui vang iwui ringkaphā ningkashi kachungkha phongkashok eina ngasoda, arui ngathor Varivarāwui kathara shim hili rākazip kahaiya members nathum saikorali Khristawui mingli iwui ringkaphā salam midalei. Arui ngathor ina matuiki kajiwui Bible text chi izarvana tharchari eina pāshokmihaira kala chieina ngasoda Varivarāwui tui chi masotlāk eina sāmi kahaiya Youth Society lila Varivarāwui sokhami chi mavātlākda tāshungmiranu kaji hi iwui seihāna. Arui ngathor ina Exodus chapter 15, verses 22 to 27 wui eina ina khuishoklaga ina kakhā tara chi kashim onkhangasak, bitter water made sweet kajiwui apongli ithumna kasinaka machuk ngarumkhavai hunkha Varivarāli seihā sāsa. Varivarā, arui pung atam hithāda nali khangazana nanao ina nawui kathara tui sāki sākhavai hanphut pamli nganingdalei. Nanao iva khangazanana. Nawui manglā kathara china irara chipemmida, iwui wuklung, ningpam, kuingatok, morchai mare saikora nana shichinmida, ngazanlāk eina nawui mangāli ngarānkahai saikora chi, rira kazip kahaiya mibing saikora vangla sokhamiya atam ngasāda, shim hiwui eina Varivarā nawui sokhami khuiphungda pheikar kasong sakmikhavai da Varivarā nawui mangāli ngakaoda poda khalei nana khuimilu da Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Ina khuishok kahaiya text hiva ithum saikorawui vangva theiser kahaiya text na, kha text hiwui lungli pālaga ningli matuikhamiwui athishurda aruihon ithumwui kharing kharakwui situation saikorali machuklaga tuipongli ina pheisin sālaga ina matuikhangaina. Ithumna Exodus kajiwui tuiyār hi khayang atam hitharan Exodus kajiwui kakhalat hi Bible wui athishurda zatkathui da hāngdaleiya. Chieina Exodus kajiwui kakhalat hiva zatkathui kaji eina ithumna shikachin sādaleiya. Matailāk eina ithumna Exodus wui lairik kapā atam hitharan chili Israelnaobingna Egyptian wui azingli mirao sāda zingkum 400 years kapam hi athum chotkahaina. Athumna mirao sāda kapam hi matailāk eina miwui azingli chotchānglāk eina kapam hina athumli khi theikhui ngasak khala jiakha Israelnaobingna shitsanga, thangkha mathangkha Varivarāna ithumli ngatangmirakra kaji hi Israelnaobingwui shitkasang kala hi athumwui theikakhuina. Maramva khiwuivang khala jiakha Varivarā hiya mikumoli leikashiya ngatangkhamiya Varena, kala chimang maningla Varivarā hiya ning katonga Vare ngasāhaida Israelnaobingwui kachot kachāng theimihaokida Varivarāna athumli ngatangmirakra kaji hi Israelnaobingwui shitkasang kala athumwui kachihānna. Israelnaobingwui thotchan history li khayang atam hitharan chili Israelnaobingna Egypt wui eina zatkaphok hiva athumwui vangva mataimeikap kajiya thotchan history akha ngasā ngasaka. Maramva Israelnaobingna Varivarāli hamsangda, athumna Varivarāli shurzat mamanda Varivarāna athumli vāngasak khangai chiwui alung chili athumna shurzat mamanda leilakha athumna theiya, Israelnaobingna Varivarāli shurkazatwui purpose kala chiwui ningrin theihaokida, Varivarāna Israelnaobingli kayākha leishi khala kaji theihaokida, Varivarāna athumwui yangkashi matailāk eina Pharaoh wui shipaibingli athumna Red Sea li kathāda Varivarāna sāshimānmihao khala kaji chi Israelnaobingna kathei samphanga. Chiwui alung chili Israelnaobingwui vangva Varivarāna athumliva leishihaoda, kanmihaoda, Israelnaobingwui kakhanang kachot chiwui alung chilila Varivarāna Israelnaobingliva chākha ngachida zatkasāwui atamwui eina tara chinala Varivarāwui pangshap china Red Sea chila tarana wuishong yaoshong phaklang sāmilaga ngayei alung chili Israelnaobingliva katheng eina athumli kānngasaklaga athumli zatngasaka. Chithāda sāda Egyptnaobingwui pāng eina Varivarāna Israelnaobingli leishida kanmi kahai saikora chi Israelnaobingnala Varivarāwui sākashap kala awui pangkashap chi athumnala thei. Chiwui alung chili Prohona hakkhamahā ot kasā saikora chi theilaga Israelnaobingnala Varivarāli ngacheeya kala awui rao Moseslila khayāshida hamsangda Vareli athumna masot chikate. Chiwui thili Moses kala Israelnaobing saikorana Varivarana sāmi kahai saikora chi machuklaga Varivarawui mangāli athumna masot kachikatla laa sāi. Kala chimang maningla maranva Miriamnala preinaobing katongali thānlaga pheichak kasā eina ngasoda Varivarali masot khamiwui atam khuikāya. Ithumna Exodus chapter 15 verses 22 to 26 chili ithumna khayang tharan ithumna hithāda theiya kajiva, chiwui thili Mosesna Israelnaobingli Red Sea wui eina thānda mangāshong surwui ramhāngli vāi. Athumna ramhāngli kathum thang zatlaga tara masamphangthuwa. Athumna marali vākasung tharan marawui tara chi khāhaida mamangpaithuwa. Chiwui vang mara kaphokna, kala mibingna Mosesli kharopta hānga, "Ithum khi mangra khala?" Kala Mosesna Proholi ngakaowa. Kala Prohona ali thing akha chithei kala ana chi tarali horsanga, chieina tara chi shimhaowa. Apam chili Prohona shiyan chikan kala hukum milaga athumwui ning yanglaga hānga, "Nathumna ning ngasalāk eina Proho nathumwui Vare akhon nganāakha, kala awui mikyanli khamashung ot chi sāakha, kala awui ningkhami kala shiyan chikan saikora mayonakha, ina Egyptnaobingli khami kazāt kathā chi nathumli akhala marāngasakmara kaja nathumli raikhami Proho chi ina," da ithumna Exodus chapter 15 verses 22 to 26 li ithumna kathei samphanga. Pāshok kahaiwui text chiwui eina ithumna khayang atam chitharan chili mara kajiwui kakhalat chi ithumna theihaira, kakhā kajina. Marawui sālāk kahaiya khararchan hi matailāk eina shitkasangnaobing ithumwui mirin kharing kharakli chang khayang kharā atam chitharan chili ithumna kathāda Varivarana ithumli kathāda somira khala kajiwui sālāk kahaiya khararchanna. Mikumo ithumwui mirin hiva ringkaphāla, ringkashila, khanini hi mazapa, ringkaphā mang machimana. Apong akhali ithumna khayang atam chitharan chili ithumwui mirinliva hatmi kahaila kachungkha leiya. Matailāk eina kathi kasār, kapāng, tui kahat, phasā suikatā, otpam khakatat, hikathāwui kasak kapai apong kachungkha ithumwui mirinli samphanga. Ithumna ot sāmamāngmada ithumli otpamwui eina ithumli katatmi kahai, khuishomi kahai atam chitharan chili ithumna ningaimaiya. Hikathāwui chang khayang saikora eina ithumwui mirin pheikar shongzali shokda khalei yangakha, ot shokda khalei saikora hiva ithumwui tungli chang khayang lungli pheikar kazatda khalei ithumna marali ithumna kakhā tara chi mangkakhui kathāna. Ithumna yangakha mikumo saikora hi ot katongli kahao sāra, kala kakahao kaho hiva mikumo ithumwui vangva darkar kasā kaho hiva kakup mavaimana, katangla mavaimana. Khalattawui vang chihaiakha ithum ningchāng sārāwa. Chiwui alung chili ithum hi chang khayang lungwui alungli ithum hi okthuida khaleina. Khalattawui vang mang ringkaphā kaphā, kala mina theikhami, mina chapkhami, mina khuisangkhami, kala phaningkhami, ungshungkhami, hikathā hi khayang atam chitharan chili ithumwui vangva machukakha apong ngateihāng eina ithumna khuiya. Kha kachungkachā ithumna yangakha mibingna ithumli sākhami, kala chiwui kakahao mangli ithumna kharom zatthui kahai, hikathā kahoila yangakha ithumna marali apui apamli ithumna tara mangkazat eina ngarai zāya. Khiwuivang khala jiakha ithumna chikathāwui ringkaphā mang ithumna kharom zatthui kahai atam chitharan chili ithumna rāzanglāk kahai sālala ithumna tara khamang atam chitharan chili ithumwui vangva kachir kaho hi mangvāmana. Thāda rāzangshonna, chithākhamei ithumwui mirinli ithumna hikathāwui ringkaphā mang ithumna phāzat thuikahai atam chitharan ithumwuila ninglila ithumna phaningkhuilaga, ya iwui mirin hiva marali tara khamang thai chang, khanai chang kaji chi ithumna ninglila phaningkhui ngasaka. Mirin kharing kharakawui lungli ithumna mimai kathā hi phāda khayang atam chitharan chili ithumna mikumo akha ngasāhaoda anything that ithumna ot akha sāsālapaiya. Chiwui alung chili ithumna pheikar kazatda khalei hi mibingnala yangkharāliva kathemnaobing, kashāngnaobing, athum mangli yangkāda ngasāna. Iwui, nawui personal status pāliva hailāklaga mibingna khi bichar sā, ithumwui sanmai chonmai, kala ithumwui zatmaili yangakha mibingna ithumli bichar sāi, a kachikathā mi to, awui quality khi to, awui magun khi to, thāda mi kachungkhana bichar sāya. Kha mi kachungkhana ithumwui lan pāli thāda kharom thuihaida, ithumwui alunglila mi kachungkha shimān kahai ngavaiya. Mi kachungkhana Varivarali theisālapai, khalattawui mirinli experience sāsālapai, kha chithā sālala, mi kachungkha china phasāwui khamathā ningkaphā mangli kharom zatthuihaida, ithumwui akachanga chi shimān kahaina. Chiwui vang eina Solomon wungana Ecclesiastes chapter 2 wui verse 11 li khi hāngkhala jiakha, saikora hi aremawui aremana, masili kharom kazat eina ngaraichai da hāngda khalei chi chiwui vang eina Solomon wungna kahāngna. Aja ithumna okthuida khaleiya mirin, na i kathāda okthuida leili khala, na kathāda ringda leili khala? Mirin hi apong katongkhali chang khayang eina ngaraichaiya. Kachikathāna maningkachāng otshot kharā atamli tharan chili na Varivarali na kathāda ngahānkāda lei do? Varivarana nali chang khayang atam khami atamli tharan chili na ishanaowui thāda kharopda tui matuida leika, Moses thāda na Varivarali ngakaoda na seihā sāda poda leili do kaji ithum phaningungsa. Ithumna Ruthwui rairikli ithumna khayang atamli tharan chili, Ruth Naomi hi Judahli khaleiya Bethlehem keinungwui Ephrath kahowui apam eina rāya. Athumna Moab kaho apam chili athumli vāpamthuihaowa. Chili athumna khavā atamli tharan chili kura shilāk eina Naomiwui agahara kala awui naomayara khani Moab ngaleili thisanghaowa. Agahara kala naomayara khani shimān kahaiwui thili Naomina ali pharāsang kahaiya Bethlehem kaho apam chili ana hanunga. Hankhaung atamli tharan chili Naomili chiwui awui mi ngasāhaoda mi katongana theihaida ali leishihaida mibingna awui aming eina Naomi, Naomi da ali rāhorāsāya. Kha Naomina athumli khi ngahānkākhala jiakha, Naomina ngahānkāya, ili Naomi mahola Mara holu, kajiya pangshap shāshapa china ili sāshilāk eina sāi da ithumna Ruth chapter 1 wui verse 20 li kathei samphanga. Varivarana Naomiwui mirinli ali kachot kachāng kala kakhā mirin samphang kahai atamli tharan chili ali Varivarana mayarhaimana. Naoda Naomiwui mirinli Varivaranala ringkaphā kaho chi ali miluishitta. Aja ithumwui atamli tharanli matailāk eina ithum saikorana ithumna theihaira. Shimmakva shokda khaleiwui otshot saikora hi ithumna machukakha ithumwui thotchanliva thāda mataimeikap kajiya thotchan kala mirinli ringshingmeikap kajiya chotchāngmeikap kajiya otshot akhala ngasāda lei. Hila hāngsa jiakha ajawui context kala topic wui athishurda hāngsa jiakha hila ithum Marawui kakhā tara chi machap khayang eina ngaraichaiya. Iwui nawui personal life wui alunglila aja apong ngatei ngateida ithumna ringkaphāla chakashila apong kachungkha ithumli machap yangserda khaleina. Machap yangda khaleiwui alung chili nana experience sākhui kahai apong ngatei ngateida leisāra. Kha nana sākhui kahai nawui experience wui alung chili nana aja Varivarali or mikumoli ngasotnaobingli nawui shimkhur mibingli na kathāda response sāda lei do, khamathā awui apong eina nana response sāda leilakha, chakashiwui apong eina na response sāda leilikhala kajili ithum hi phaningkhui ngasakngaiya. Mirin khangachei kahoiva ithumwui kapangkakhuili kachungkha leiya. Prohowui mangāli ithumna mai ngareiungda ali hamsangda Prohona Mosesna Proholi khangakao atam chitharan chili Prohonala Moseswui seihā kasā chi makhatlākla ngahānkāmilāka. Chiwui alung chili Mosesna Varivarali seihā kasāwui pangshap eina Moseswui ningkachāng kala awui darkar kasā, ishanaobing saikorawui darkar kasā chiwui athishurda Prohona Moseswui seihā kasā ngahānkāmida raikhami chi samphanga. Bible ithumna khayang atam chitharan chili, Bible li Jehovah Rapha da hāngda khalei hiva, Proho hiva raikhamiya Prohona kajili kahāngna. Matailāk eina hili ithumna khayang atam chitharan chili, Prohona ishanaobingli khiwuivang eina Mara kaho apam chili vāngasakhaokhala jiakha, maramva ishanaobingna ali shitkasanga kala ana semkhui kahaiya, train sākahaiya ishanaobing hi kayākha ningtong khala, kala athumwui shitkasang hi kayākha ngatar khala da, athumli, athumwui kachot kachāng saikora chi theikhui khavai Prohona Mara kaho apam chili thankhavāna. Chiwui alung chili, naoda Marawui mirin apam chili vālaga athumwui kachot kachāng samphang kahai atam chitharan chili, o Varivara hiva kachangkhat ava shāshapa pangshapana kaji chi, Israelnaobingwui wuklung eina theishingkhui kahai atam chi chānjili Varivarana athumli ngaironda athumwui sākahai chiwui athishurda sokhami mikhavaiwui vang eina Israelnaobingna Marākho apam chili thankhavāna. Ithumna Exodus chapter 15 wui verse 27 li khayang chitharan hithāda kapihaida lei. Chiwui thili ringkaphā Elim apamli thanvāya, chiwui thili athumna Elimli vāi, chili ura 12 kala khaneirong 70 leisai, kala athumna tara chiwui ngaremli angasāmkhui kaji hi ithumna Exodus chapter 15 wui 27 li kathei samphanga. Varivarana Israelnaobingli leishiakha, kahāngnakha, apong katongali Varivarawui hāngkahai saikora chi mangapatlākla Varivarana Israelnaobingwui mirinli ungshung ngasaka. Chithākhamei eina ithumwui mirin pheikar songzā okthuida khaleiwui lunglila, ithumla mikumo akha ngasāhaoda mi khipākha perfect masāmana. Khavāt kahoiva leisera, hi ithumwui khangachāna. Kha thālala ithumna Proholi, ina Proholi, nana Proholi maingarei ungda nana Prohowui vaoda khalei akhon nganāakha, nawui mirinli nana chakka khāda chotchāngda pamngasā, mirinli maphaningngasā saikora chi Varivarana nawui khangakao akhon sāda nawui kakhā mirin chila kashima tara vān ngasakra. Ithumna John chapter 4 wui verses 13 to 14 chili hithāda kapihaida lei. Jishuna hānga, tara chi khamanga mi kachiva rāzangluishitra, kha ina miki kaji tara chi khamanga a chi marāzangluilākmara, ina miki kaji tara chiva awuili katang makhavai kharing urkashoka ura ngasāhaora da John chapter 4 verses 13 to 14 lila mathālāk eina kapimihaida leiya. Chimang maningla Psalm number 16 wui verse 11 li hithāda hānghaida lei. Prohowuili akachanga katang makhavai ringkaphā mirin kala khamathānna pemthu pemdaida leiya da ngashitmihaida leiya. Ithumwui mirin aja ithumna ngasan khayang atam chānjili Israelnaowui mirin thāda okthuida leilika, na kathāda ringda leilikhala? Israelnaowui mirinli ithumna khayang atam chitharanjili pao kazata Paulna Israelnaowui mirin thāda mangasākhavai ithumli saklāk eina ithumwui manglārin songzā khanguili ithumli masunglik eina kala maholāk eina ngakhuikhavai zatkhavai da Apostle Paulna 1 Corinthians chapter 10 verses 1 to 11 li ithumli mathālāk eina ithumli kapimihaida lei. Arma nathumna shimkhur atam chitharan nathumnala Bible text hi nathumna khapāmilu kajila hāngngaiya. Maramva khiwuivang khala jiakha ithum mikumo ithum saikorava thangthangwui khungkhavā kaso kazang saikora ithum hi Varivarana ithumli chang khayangwui mirin pheikarli ringzatda leihaokada ithumna Israelnaobingwui thāda mangasālakha Varivarana ithumli Khristawui thāda mapung kaphā chithāda ithumli apong kachungkha eina sāngasak khangai, ringngasak khangaiya pheikār chiwui alung chili ithum ringkhavai, ithumna chang khayang apong saikora chi ithumwui vangva phākhavaina da ithumna khuiya mirinli. Maramva James chapter 1 wui verses 2 to 3 kala Ephesians chapter 4 wui verse 13 la ithumli James kala Paulna mathālāk eina hāngmi kahai saikora chi ithumli Bible la kapimihaida leiya. Leikashiya Vareshinaobing, aja ithumwui shitkasang mirin pheikār songzā nana machukyanglaga na kathāda ringkhavai machukhaida leilikhala? Ithum saikora khalattawui mirin pheikār songzā machukakha ithum, iva perfect sāhaira, o iva themhaira, o iwui mirin iva kashunghaira da ithumna khuiya. Kha saikora hi thangthangwui mirin pheikārli na ringda khalei lungli na Varivara Kasā Akhava nali semkakhuiya Kasā Akhavawui azingli awui kakaso chiwui athishurda na ngarapchakda sulaga na ringda leika, maningakha thangthangwui mirin pheikārli na hi morei sālaga kakhā kachot kachāng mirinli na zatda leilikhala kajila ithum hi machuksa. Matailāk eina ina hili ithumwui mirin pheikār songzā khangkhuili ithumwui shitkasangwui apongli mapung phāmada ringkhavai ina nathumli point ina mati ina hāngmika. Rimeithuida ithumwui mirin pheikārwui manglārin songzā ngakhui zatda khalei lungli mapung phāmada ringsa jiakha, number 1 li rimeithuida nali semkakhuiya ithumwui reikhamataiya Kasā Akhava Proho Varivara chili ithum ali sursa. A hi khipākhala kajiva awui kathān chili ithum hi sursa. Kajiya saikora hi ithumwui vang phāmeikhavai thang kachida ngarānmida khalei chiva ithumwui Proho Khristana kaji ithumna Romans chapter 8 wui verse 28 li ithumna kathei samphanga. Number 2 li ithumna okathuili kharā hiva ithumwui mirin hiva accident eina ithum hi By chance eina kharā maningmana. Thangthangwui mirin kharing kharak lungli situation kala circumstances eina ithumwui mirin hili dictate masāhaisa. Kha apong katongali Varivarana ithumli ngaranmi kahai awui sokhami chi samphang khavai Varivarali ngavapmeida ithum hi okthuisa. Number 3 li, khalattawui vang mang maringasa, kha Khristawui vang ithum ringsa. Khamateli, Proholi chihānda ringsa. Ithumwui darkar kasā saikora Prohona theisera, ana ngarinmira, ana nawui khavāt saikora chi ana ngaranmira. Leikashiyabing, na marā kaho apam chili na leida leila? Ning masuida haiasa. Ithumli ngasāmkhui khavai Varivarana Elim kaho apam chi ngaranmihaida lei, ithumwui mathang pheikhar chi Elim kaho chi ithumli ngasāra. Varivarawui kakaso kala awui kashurli ithumli nganālaga Varivarali atam kachida ithumwui khavāt saikora chi ali ngakaosa, ali hamsangsa. Chithākha Varivarana nawui seihā kasā kala nawui khangakao akhon sāmida nawui mirin pheikhar songzali kakhā kachot kachāng kayākha leisālala, nawui kakhā mirin chi kala marāwui kakhā tara chi Varivarana kashima onkhangasak thāda nawui mirin chila nana Varivarali hamsangda nana ali ngakaoakha, thangkha mathangkha Varivarana nawui seihā kasā chi ngahānkāmida nawui kakhā mirin kala marāwui tara chi shimkhangasak thāda nawui mirinlila Varivarali katheiya miphu avu ngasāda Varivarawui azingli okthui atam chitharan nawui mirinli Varivarana nali matakhak kahai sākhamiya sokhami chila nana shānkhuilākra kaji hi ina nathumli arui zingthor silāk eina ina kasā sangkhangaina. Nathumna nganākhui kahai nathum saikorali Varivarawui makhavāta sokhami chi tāshungmiranu. Amen.